Hello. Uno munsi nanipfuza kubashikiriza aga poeme gatoye kagufiya. Nanipfuza ko mugafata ku mutwe umisano najewe nza kuba kababwira nkagasoma kuko ni kagufi ariko kandi gashobora kugufasha kwimenyereza mu gusoma icongereza, atari no gusoma icongereza gusa ariko gashobora no kugufasha kumenya kukivuga. Ndaza kukabashikiriza ndakabasomere ndakababwire hama namwe ninaheza muraza kugerageza mugasubiremo. Ndizera ko mwiteguye. Umutwe w'amajambo wako gapoeme uvuga uti if there is light in the soul. Bisigura igihe hari umuco mu mushaha w'umuntu. Uko biri kose igihe nzoba ndiko ndakavuga turaza kubereka ico bisigura ijambo kurindi. Reka ntangure muvyumvirize hama namwe muzoshobore kugira umwanya wo gusubiramo. If there is light in the soul. Niryo jambo ry'umutwe. Reka dutangure rero. On earth, there is nothing great but man. In the man, there is nothing great but mind. If there is beauty in the person, there will be harmony in the house. If there is harmony in the house, there will be order in the nation. If there is order in the nation, there will be peace in the world. Urumva cyane ko ari kagufiya cyane. Ni kagufi ariko kandi karimo amajambo menshi ashobora kugufasha kumenyera kuvuga icongereza, kandi ni ikintu ciza cyo kumenyereza ubwenge bwawe kuvuga cyangwa kwiyumvira mu congereza kuko buca bumenyera ni nkuko ubwenge buca butahura ati kino kintu kiragufitiye akamaro. Rero kenshi ubisubiramo, kenshi ubyimenyereza niko ushobora no kuronka umwimbu ubereye. Uno munsi rero tugarukije hano kwari kugira gusa ndabatera intege mu rugendo rwanyu rwo kwiga icongereza. Ndizera ko tuzobana mugire ibihe byiza. See you soon.